Charuina khayao ringkaphā khamathān eina hatkhuira. Ithumwui Bible pāmivana mathālāk eina pāmihaira. Bible li pākhayang atam tharan, ngaraksak eina ithumli chizumihaida lei. Mirinwui shongza khangakhuili, mirin hi kathāra khala kaji hi ithumli Bible na ngaraksak eina hāngmihaida lei. Mirin hi Varivarali zanghaiakha, kakhanang kachot maleimara, ringkaphāna pemhaora da ithumli mahāngmana. Kha katung kakā leira kho, tangkhamang, kahor, kala ningkakatat, kakhanang chara katā mirin kachungkha samphangra. Kathālala, Varivarali zangda mirin ringakha, sokhami ngasāra, khayuiya kuihon chi nathumwui ngasāra kaji hi ithumli Bible na tharzārik eina chizumihai. Old Testament li pākhayang atam tharan, Moses, shitkasangwui avāva Abraham long, Joseph long, kala Lot longwui, Job longwui khararchan hi pākhayang atam tharan, athumwui mirinli katung kakā kayākha lei, chara eina yaolāka. Kha chara eina khayao chi ringkaphā khamathān eina hatkhuilāka. Chieina, Varivarawui kharing tui hi pākhayang atam tharan, ithumli ngaraksak eina, chara tāda yaosang kahaiyabing ringkaphā khamathān eina hatkhuira da ithumli sangmihaida lei. Chara eina khayaobing ringkaphā khamathān eina hatkhuira. Hiwui kakhalat hi, kala hiwui context hi teomeikha ithumna khayang atam tharan, Varivarana Israelnaobingli leishilāka. Iwui mi sāra kho da Varivarana hākhuilaga, tuingashit sālaga, Varivarana, iva jealous sālāk kahaiya Proho Varivarana, chiwui vang eina i maningla kateili makhorumpaimara. Nathumna kateili khorumakha, nathumwui ning chi kateili shaida kateili miakha, ina mamayāmara. Kha nathumna ili zangda mirin ringakha sokhami mirin ngasāra da ngashit zanghai. Kha Israelnaobingna Varivarawui eina meomali khorumthui kahai vang eina, Varivarana Babylonnaobingli shichinlaga, rai rāda ngasaklaga, Judahli kala Jerusalemli leida khaleiya mi nganotlāk eina leikasā, katonga chi rai rāda ngasaklaga, Varivarali makatheiya miyurli shichinlaga rai rāda ngasaklaga sāda serhaowa. Yaron kaping kapang kachungkha sāda thaowa, makathibing chi tukchupkhuilaga raopamli Babylonli tukvāhaowa. Zingkum 7wui vang chili mirao vāsai. Kha Varivarana zingkum 7 kākahai atam tharan, ina nathumli khalā miluishitra, nathumna ili ningai man raopamli pamlaga lumlao phup eina mi kachot katonga chi da, atam akhali lumlao phup eina mi nganotlāk eina leikasā mirin, Varivarali zanglaga kharinga mirin chi phaningunglaga, kala Jerusalemwui temple li kālaga, Varivarali khokharumwui awungana thānlaga jagoi sālaga khokharum katonga phaningunglaga, aja Varivarali makatheiya miramli raopamli pamlaga ningai malāk kahaiya mirinli ringda khalei katonga hi ngashan yanglaga, kala athumwui Jerusalem phaningkhaung atam tharan, yangkashibingna rai rātālaga sākazam mikahai, chang akha ngasāmi kahai katonga phaninglaga ningai malāka. Chieina raopamwui eina athumna Varivarali ngakaowa. Varivarana awui redemptive program chi alungli, zingkum 7 kakā atam tharan, Babylonli, Persiali shichinlaga, Babylonli rai rāda ngasakluishitlaga, Persiali yuingasaka. Persiana yuikahai atam tharan, athumli, chi Israelnaobingli khamayā mida Jerusalemli hanungngasaka. Chieina athumna hi unglaga, athumwui ramchoram ungsākakā atam tharan, ningai khamā kachungkha lei. Varivarawui shim sākhayang kahai mang maningla, athumwui konung akha akha ngasākahai, kala athumwui luipam rampho kahai katonga phaninglaga ningai khamā kachungkha lei. Chieina Psalm 126 li, 126 athumna kahāng athishurda, Psalm hi 120 to 134 hi Jerusalemli khorumkhavai shimli kāhaora kaji atam tharan athumna laa kasā laana da hānga. Chieina 126 la athumna laa hi sālaga Jerusalemli khorumkhavai ka atamli ascent kakā atam tharan kasāna da hānga. Chieina hili athumna khi hāngda leikhala jiakha, ara ramchoram hi sākāluishit khavai athum rimeikapta kashak kazā darkar sāi. Kashak kazā maleila malāka, paimana. Athumwui luipam, ramphok, ration ka, manao kahai katonga chi yangla ningai malāka. Chieina wung marak khuilaga, athumna ration kateokha khuikhaung chi, athum zāngai mangailala chi amachi sālaga hailaga, athumna zāngailāk sālala, hi mayaosangakha zingkum mazākhavai maleimara chiwui vang eina, zākhavai mangkhavai shimkhurna starve sāda khaleipa chi, thairu zangda khaleipa chi hailāklaga, athumna chi khuilaga yaokazatwui ningai khamā, chiwui malung kharing, hiwui khararchanna. Ithumna khararchan hi phaptāmeikhavai, aruiwui hi kahāng atam tharan Africa li khararchan akha lei, Delta hoda Bible katamnao akha, Minnesota, South Dakota, USA wui eina Delta hoda khanuithot akha hi aramli, chiya Minnesota li rarkāya. Minnesota apam hi haklāka da hānga. Chieina hili farm kachungkha sāi da hānga. Farm kachungkha kasā hili farmers bingna thā khayao thei. Kha farmers bingna athā khayao atam tharan chāru tālaga khayao hi a matheilākmana. Chieina ana Bible College li vālaga, Bible vākatam atam tharan, Psalm number 126 hi kapā atam tharan, kala hi katam atam tharan, kathāda ithumwui apamli athā khayao atam tharan chāru katā maleimana. Kathāda psalmist na hithāda kapihaokhala kaji hi a phap matāmana. A graduate sāhailaga Africa wui, West Africa, Sahara Desert wui azingli leida khaleiya West Africa li missionary akha sāda chihovai da hānga. Hiwui climate hi Bible wui apamwui climate eina ngaraichāya. May to August hi kazing roya. Chieina kachāng chishat chiva kangmarānga da hānga. Kazing maromana. Kala Sahara Desert wui situi masi phankhung atam tharan uphun situi phanunglaga athumwui shimlila, amiklila, khamorlila, natanglila, athumwui punglila, ta katongali thāda chailaga ringshilāka da hānga. October, November hi mā hatkakhui atam tharan athumwui machum hi puihaokada, zākhavai mangkhavai puida leihaokada hi hāngzālaga, ringphā mathānda lumlao sāya, laa sāya, chakoi sāya, ringphā mathāna. Kha December kharā atam tharan ration hi chumli kazip kahai chi tāmamān kaji atam tharan, December, Jan, Feb hi thangkhali bazar akhamang zāi da hānga. Khani mazārarmana, khiwuivang khala jiakha bazar khani kazā atam tharan zingkum mapeirarmara. Mā mahatranglakha hi mavāshungrarmara da hānga. Chiwuivang eina ringkaphā hi October eina November manga. December to Feb hi thangkhali bazar akhamang khuilaga hithāda okthuivai. March hi kharā atam tharanva thangkhali akha kazā chi sharuk kathum sāluilaga chiwui akha hi zāi da hānga. Chieina hi kachot hi hāngkhavai maleimana. Kha Deodar Bible katamnaopa ina khi hāngkhala jiakha, ringshimeikap kaja kachāng chiva khikhala jiakha April na. April hiva mayangrarmana, makhāngrarmana, khiwuivang khala jiakha hiliva zākhavai mangkhavai maleithukada, athumna thāda athei kharali leida khalei pāshai zatlaga mathorarmana. Chieina ngathorshong hi zingthanlam, nao kachapwui akhonna mapipaimana da hānga. Anu mangda khaleiya avawui anu maungthuda, naowui chapkhangachā, naongarābing thaina haoda zākhavai maleimada, ngathor kazing mathangranglakha chapkhangachāwui akhonna mapipaimana da hānga. Chieina thang ngathor kahi, thang kahi, zingkum 6wui, ana pamda khaleiya zingkum 6wui nao akha china naongarābing hi khangarik phalunga. Athumwui thāda akhali check sāung sāvālaga, ashina yao mehaida khaleiya shim chili, bora khao akhali mā machi check sālaga kazang thei chi. Ringphākahai naoda ana yongunglaga ashāvāli, "Avā, avā," da unghui. Kathāda nao china, "Ishina yaohaida khaleiya apam chili mā zangda lei, māhaida lei," da zat makazā sāngnaoda ringphālāk eina unghānga. Avā chi khak mashokthui, motionless. Khiwuivang khak mashokthukhala jiakha, amachina. Naona zāngailaga hāngda khalei ringkaphā khamathān chi theilaga, kala chi zāakha next year zākhavai maleiki kaji machukvālaga, avā china ningai malāk eina, "Inao, chi mazāpaimana. Chi mā machina. Chi mayaowa kachungkha ithum zākhavai maleimara," da avā china hānga. Chieina kazing kharo ngaraida khaleina. Kazing kharo atam tharan yaosanghaora da, kazing ropok kahai atam tharan mā machi chi vākhuilaga, naona thaida, preivana thaida anu maungmada, naona zāngai mangaida chapngachāda khalei katonga chi thailaga, mā machi chi khuiphunglaga, luipamli vālaga, mikli chara longtālaga, ana mā machi chi yaowa. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana zingrot rottāmida, atam angrit ungkashung atam tharan, bumper harvest, hatkakhui samphangra da kachihān khalei chi alungli, chi ngashanvālaga, mā chumpai, paida, zang puida ungkachipli yi kaji, chi ngashanvālaga, naongarā chapngachā sālala, ana, "Ya, kathāona, chi mayaosangakha zākhavai mangkhavai maleiki kajina," da mikli chara da longtālaga, ana khayao chi, tear tar hina, amashana witness sāda khararchan akhali kapā samphanga. Chieina Bible li, chara eina khayaobing ringkaphā khamathān eina hatkhuira da hāngda khalei chi, chiwui khararchan china kharā kasāna. Ithumna katonga hi khayang atam tharan, athā khayao hi ithumwui mirinli, ithumwui mirin hiva athā khayaowui mirinna. Ithum kaikha eina tangda ithumwui mirin hiya athā yaora. Athā khayao hi kaikhava short term leira. Short term kaji atam tharan katamnaobingna semester akha exam arui exam sāhaora, laga hiwui result shokhaora. Naongarābingna zingkum akha tamlaga chili result shokhaora. Athumna ningsanglāk eina tamshula, chiwui athishurda athumna maikhayā samphangra. Athumna mapāmala, yangrekhaola, yarekhaola, athum chi athishurda maikashi samphangra. Short term wui, yang, long term, ithumwui manglārin shongza khangakhui hi long term na. Ithumna mathirang eina tangda ithum hi athā yaora. Athā hi khamataiyana. Khiwuivang khala, khiwuivang eina athā hili saklāk eina khuihaokhala jiakha, athā hili kharing zangda lei da hānga. Kharing zangda lei. Athā chi ithumna ngaleili yaokasang atam tharan kharshoka. Chiwuivang eina athā hili saklāk eina khui. Ithumwui vang athā hi khikhala kaji atam tharan Varivarawui kharinga tui hina. Varivarawui kharinga tui hina. Chieina Varivarana ithumli hi yaolu. Kala ithumna Bible li pākhayang atam tharan, Varivarawui kharinga tui chiva, Varivarawui kharinga tui himang maningla, Varivarawui kharinga tui chi ithumna pālaga ithumwui ningli phumngai atam tharan, ithum hila kharinga chithi avavuna da living epistle da hoda khalei chi, chili kahāngna. Chieina ithumna thangthang mirin ringda khalei, tui matuida khalei, kasā khavā katonga hi athā yaoda khaleina. Ithumwui lifestyle hi athā yaoda khaleina. Nana khi yaoda lei, thangthang nana yaoda khalei, kaphā yaola chi athishurda kaphā hatra, kashi yaola chi athishurda kashi hatra. Athā khayao hiva, ithum negative yaokha negative hatra, positive yaokha positive hatra. Ya? Kala athā khayao hiva, patient maleikha masāpaimana. Athā yaosang leolaga ngalāngda thei mamathishokmana. Awui stage, stage ngavai. Chilungli ithumna mathālāk eina tense sāmida ithumna mayonmida, sāmathāmida, saksāmida, ithumna thāda kasā atam tharan kahat atam chi rāra. Chiwuivang eina, ithumwui mirin hi khayang atam tharan, Paulna lei theihaokida, ithumwui mirin hiva athā khayaowa mirin kho. Chieina Varivarawui naongarā ithumbing, Galatians wui 6:9 li, kaphā kasā chili, athā khayao chili, nathum ngachang mazatalo. Nathumna hashi marimda khanglaga ningsanglāk eina yaokha atam angrit khaung atam tharan, nathum kahat samphangra kaji hi ithumli ngashitsangmihaida lei. Athā khayao atam tharan, ithum ngachang chatpailāka. Khiwuivang khala jiakha hiva long process na. Ithumwui manglārin shongza khangakui hi, ithumli laalila sāya, ngatholla ngazinla athā chi yaolu, thang kachida athā chi yaolu, kha athā khayao hi long process sāhaokida, hili ithumwui ngachang kazat, ithumwui masākhangai, chang, ithum kachungkha leipapama. Chiwui vang eina Varivarana ithumli discourage masākhavai, Varivarawui kharinga tuili encourage kasāwui tui kachungkha. Kala Varivarawui tuili encourage kasāmang maningla, encourage sākatheiya Barnabas chang, encourager. Barnabaswui khararchan ithumli sangmilaga, nathum makhaina kha katom ngaroklu. Manglārin shongza khangakui hiva amang mazatpaimana. Hiva ngasunlaga, pangsinlaga zatki kajina. Chiwui vang eina ithum church li kharā darkar kasā hi chiwui vangna. Imang eina Vareshi sāra jiakha lasting masāmara. Kala Varivarana tangkhamangwui eina kaholi hokashok chi chiwui vang hokashok maningmana. Varivarana na solo Vareshi sālu da Varivarana ithumli mahoshokmana. Kha yarui ashangvali, chiwui vang eina Varivarawui kharinga tuili kapā atam tharan household li rahikmi. Ashiwui household li, shimkhurli. Kala Hebrew li kapā atam tharan ashangva, nathum ashangva kazip khangarum mamalaialu, kateibingna kasā thāda nathum masāla, nathumva kazip khangarum mamalaialu, hāngda khalei hi. Hiwui vang einana. Ithumna athā khayao kaji atam tharan, thangthang ithumna mirin ringda khalei, cham sāda athā khayao chieina pao akashok mangli kahāng maningmana. Kha mirin hina lifestyle sāhaokida, ithumwui lifestyle hi paokaphā kashok ngasāhaokida, ithum hi kharinga chithi ngasāhaokida, ithumna khanang ngahuida khaleiya manglābingli ringphā khangasak, Khokharamlawui 302 li, kakhanangbingli ringphā khangasak, ithumwui otna da sanghai chi, khangazana avānao akhali, or discourage sāda khalei avānao akhali, nana phone call sāmilaga encourage sākhami, ikato izarva, chang, wuk makhanangalu, mirinwui katung kakā chi khangachāna. Ithum Varivarali seihā sāda phone call sāmi sākhami, or ning katatlāk kahai atam tharan, nana khi tuikha mahānglala, just your mere physical presence, thāda ali, chang, company khami chi, it means a lot. It speaks volumes. Aman saklāka. Chieina ngazakyang kahaiya, lonely sālāk kahaiya ngasotnaobingli, chang, ithum reach out kasā hi ithumwui otlāka. Ithum kachungkha hi yarui ashangvali zanglala, ithum hi ngazakyang kahai mirin ngavai. Lonely, feeling lonely in the midst of plenty. Ashangvali zangsālala, lonely sālāk kahai atam ngavai. Ithumwui church li chikathā chi maleingasakpaimana. Chiwui vang eina, hili rāzangda khalei katonga hi ithum shimkhurna. Hili rāzangda khalei katonga hi ithum Khristawuili shimkhur chinaongarā sera. Chiwui vang eina, ithum ngahān ngaroklu, akhamang rāzanglaga unghai chi masāpaimana. Kha rālaga akhali, nana matheirang kaji akhali ngasotnao sākhuilaga hithāda theikhangasun, theikhangarok hi, hi khamataiyana. Chiwui vang eina, church hiva fellowship na. Ithumna hithāda khamathā ot sāmida khalei katonga hi, ithum athā yaoda khaleina. Hi kasā atam tharan Varivarawui ningyāng khaung lei. Yao, arui athā khayaowui otva khikhala jiakha athā chi khuiphunglaga yaokazat hi. Athā khayao chi atam tharan, ithumli Varivarana khi kasokhala jiakha Matthew li, okathui apam kachivali vālaga paokaphā hāshoklu. Chithāhairakha hi missionary bing mangli kahāng maningmana. Kha market li leila, nana school li pamla, nana business, market li leila, nana shimli pamla, kali leikhala, nana zatda khalei chili athā khuiphunglaga yaolu da ithumli kasoda leihaokida, Varivarali makatheiyabing chili nawui lifestyle eina Varivarali, Jishu Khristali introduce sālu jihaokida, ithum hi saklāk eina khuiphalungrali. Kala athā khayao hiva thangkhayao, thangkhamayao chi masāpaimana. Hiva ithum atam kachida ningkakharik leilaga yaophalungki kajina. Khiwui vang khala ithumli aman kasaka athā mihaida lei. Chang, chiya Varivarawui kharinga tui hina. Kala ithumli Varivarawui mahorna mihaida leihaokida, ithumli kazat apam kachivali sokhami ngasālu kaji hi, ithumli Varivarana ngachee kazāwui manglā masangmimana. Ithumli Varivarana timid spirit masangmimana chang. Kha Varivarana ithumli khayuiya, malung kaping kapanga, ithumli khayuiya manglā sangmida ithumli chihoshok kahaina, okathui hili ithumli chihokahaina. Chieina, Ithumna athā khayao atam tharan, seriousness leilaga, kala Varivarali ning kharikta, Varivarali pangshap polaga athā khayaoki kajina. Ya, khiwuivang khala jiakha ithum khalattana Varivarawui paokaphā shokra kaji atam tharan, ithum khalatwui kathem thangkhameina mili impress sāra kaji atam tharan, mayuirarlākmara. Chiwuivang eina atam kachida, athā khayaowabing hiva, akolli mathānlapaiya, wuklungliva manglāva, Varivarali chāra tāda seihā sālaga, chikathāwui spirit chieina, khangahuiwui spirit chieina, ithum Varivarali otram ngathāki kajina, athā yaoki kajina. Chitharan atamli mibingna nawui mirin, iwui mirin observe sālaga somi ngasāra. Kala athā hiva kharshok khavai vang khayaona, thi khavai vang khayao maningmana. Ya, chiwuivang eina ithum hi khayao atam tharan ning kharikta, luipam sāmathālaga, ithum thāda yaowailaga, chieina matangngailakha sāmathāmilaga, athei matheishok khavai, ithum jang, tamlaga sā jina. Hi yangsang khami hi, ithum sākina. Example akha sāda avāvabingna naongarāli, church vākalu, or school kalu da thāda thangkha kahāng hi mashapmana. Kha hiya continuous process na. Ya? Hiva ngathor ngazin hāngki kajiya athumli. Chieina hiva yangsang khami darkar sāi. Makāngaithu kha khiwuivang makāngaithu. Maram kathāhao kajipa chi ngathinglaga, nana ngasoda zatrumki kajiya, journey shongza khuingarumki kajiya, khikha. Kha ithum hāngkahai thāda, hi process sāhaokida ithum mikumo sāda vāna. Mikumo sāda ithum ngachang chada. Ningkakathat samphanga, chitharan atamli, missionary kachungkhanala, shongza ngakui ngakhuilaga, moral support vātkahai atam tharan, awui spiritual life try sākahai atam tharan, pāng khangkālaga, hanunglaga, ringphāphā kahai makhalei maningmana. Chiwuivang eina, chāra eina khayao ringkaphā khamathān eina hatra kaji hi, hatkakhui samphangsa jiakha, rida yaosang kahaiya, rida ithumli ringthei kahaiya, Jishu Khristali ithum makhayang masāpaimana. Jishu Khristali mayangakha, hāngda khalei katonga hi kakhalat maleimana. Jishu Khristawui mirin hi ithumna haokaphok eina thuilaga kakup eina tangda khayang atam tharan, chāra eina khayao mirin ngasāi. Number 1 li, a rāpharāra kaji atam tharan konungli marāpharāmana. Seishimli rāpharāi. Yaoshimli rāpharāi. Chārawui mirinli rāpharāi. Rarkā mamanda ana Varivarali seihā kasā, 40 days seihā kasā atam tharan, thai chamda chotlāk eina leida khalei atam tharan, chipina ali rāsui, chipina ali maishi khavai, kha chitharan atamli a ngarāra, chāra eina ngarāra, Varivarali seihā sālaga ngarāra. Ana awui ministry haokaphok atam tharan, mibingli raikhami atam tharan, khanang kazāda khaleiya, ning, manglā, phasā khanang kazāda khaleibingli raikhami atam tharan, morei sāhaira da ali khayon phena. Jishuwui mirin, chārawui mirinli, ana marginalize sākahaiya, pharai kakazā mibingli, tax collector bingli, kala prostitute bingli, ana company khami atam tharan, ali cheida hānga, ali makhamashunga ojā, tang, mibingna ali minama ojā, kathāda katharana, makatharali, ngayur pampai khala, sāngarumpai khala. Jishu Khristawui ministry va, thāda chārawui mirinli, ana kaphā sālala, mibingna ali negative eina, thāda yangshonlaga, phenshonlaga, ava ningai malāk kahaiya mirinli apong ana hāngkha ringrai. Chipi kazangabing, chotlāk eina khaleibing chili, Jishu Khristana kashamshok khami atam tharan, chila athumna mamayāmada, hiva kameo kazangna da alila phenlaga minama shākhi mi. Khamashunga tamkachithei atam tharan, chiwui atamli dharmawui kathānbingna kajibing china Varivarali chipat haira da ali khayon phena. Ana awui khanaowa shongza Kupsang mamang kaji atam tharan Gethsemane yāmguili, ya, Varivara sāpaiya kasei, tengkot hi iwui eina kha khuithuimihaolu da ana seihā kasā atam tharan makhuithuimimana. Chara eina, awui shanru chara longtaida hānga. Awui mashitlāk kahaiya, nganailāk eina sāngarumda khaleiya Judas Iscariotna ali lupā 30 eina yorzāhaowa. Ningai malāk kahaiya, awui ministry li chara eina hithāda face sāi. Kala chimang maningla, na darkar sālāk kahai atam tharan khaleiya Peternala ali deny sāhaowa. Ana darkar sālāk kahai atam tharan ana deny sāhaowa. Chimangla maningmana, sākhangatha 12 china ali hathaowa. Ali tukhui atam tharan lāchaham eina awui thishur thuihaowa. Awui ningai khamahāng khavai maleimana. Gethsemane li, Golgothali, Gethsemane wui eina Golgotha thānkhavā atam tharan, ali morei kaphungawui ngachaili, khali kasā mibingwui ngachaili, ali pānglamlaga shaoshan ngarumma. Awui mirinva charawui mirinna. Charawui mirinna. Chieina Jishu Khristawui mirin hi khayang atam tharan, charawui mirin eina haophoklaga charawui mirin eina kupsanga. Kha china kuphaola, chikhurli chizan kahai china kupsanghaola kaji atam tharan maningmana. Bible li hāngkahai, Hebrew wui 12 wui 2 li hāngkahai khi hānghaida leikhala jiakha, ava haophok khamina kala kupsang khamina. Chimang maningmana. Ithumna khayang atam tharan, ava ana mission zatda khalei katonga hi ngararik ngahāng eina theihaokada, khiwui vang zatda khaleikhala jiakha ava theihaokada, khiwui vangkhala jiakha kuihon ngahonmi khavai, Varivarana khayākakā mirinli ali exalt sākhavai kuihon ngaraida lei, sāman ngaraida lei kaji ava thei. Chiwui vang eina kachot kachāng hi kaphungna. Second Philippians wui chapter 2 wui verse 9 li, chiwui vang eina Varena ali chimeikap kajiya pamli khāngkai kala saikorawui tungli hakmeikap kajiya aming chi phokmi. Ana kachot kachāng hithāda phungrā kahai manga eina, Varivarana ali chimeikap kajiya aming chi ali phokmi, kala ali chukmeikap kajiya wungpamkhong chili ali exalt khāngkālaga Varivarawui ming tekmatei ngasaka. Chieina ithumna aja manglārin shongza ngakhuida, ithumna chara eina yaosangda khalei atam tharan, haophok khami kala kupsang khami, finisher, author and mapung phā Jishu Khrista chili mayangakha, ithum shongza hi mapung phāda mangakhuirarlākmara. Khanaowali, shānglāk kahaiya shanao akha leisai. Awui zākhavai, mangkhavai, ngavaikhavai, pamkhavai, shichinkhavai mavātmana. Shim tolan shimli pama, gari songsaida lei, rao songsaida lei. Leihaokada kachāngngaibingli awui concern maleimana. Makathukbingli awui mikyan zangkhami khikha maleimana. Thangkha ngayā, Varivarana ali awui mirin kupsang ngasakhaowa. Kazingramli, public gate li khavā atam tharan khararchanna, Saint Peter na kazingraoli awui pamkhavai chi thanvāhaolu da. Ramnao thāda shim akha leisai da hānga. Ram chila mathādala mafu, ngashi chi, pakrula mathāda makā, thāda shim kamashi thāda ramshackle state li leida khaleiya shim chili thanvālaga, hi nawui pamkhavai shimna, hili pamlu da hānga chi. Chieina ngalāva china, ina kathāda hili pampairakhala? Iva okathuili tolan shimli pama. Iwui rao sorongasaida leiya. Iwui gari sorongasaida leiya. Iva chikathāli kapam mina. Ina kathāda hili chakshikot kahai shimli pamrakhala da ana complain kasā atam tharan, kazingrao china ali hānga, "Lady, don't complain. This house was constructed by the materials that you sent up." Nana okathuili leida leilakha, nana chihokakā machak chieina sākakhuiya shimna, complain masālu, na hili pamlu da hānga. Ina khararchan chi pāyanglaga, ningai khamā, mikumowui mirin, ithumwui mirin, i ngasāsāsi kaja chongda phaninglaga, thangthang manglārin shongza ngakhuida khalei, athā yaoda khalei hili, ina chara eina mayaosang sāakha, Chiwui kakhalatva ina khamathā otsak masāsākha, iwui tui matuina mibingli sokhami mangasāla, chara tākhavai khanangkhavai ngasāda leiakha, ina thang iwui lifestyle hi ina mibingna tamkhui shikhui kapai maningla, kha shitkasangli phei ngaphok khavai sāda leiakha, darkar sāda khaleiya Varivarāwui naongarābing leida khalei atam tharan, ina khanang khoklaga, ina mik khangapeo thāda ina leida leiakha, shanaopawui thāda iwui mirinla chithāda kupsanghaipai. Chiwui vang eina leikashiya ishi ngarābing, ithumli i zangda encourage sāngai pava, ithum athā yaoda khalei ko. Mirin hi athā yaoda khalei ko. Aja exam sāda khaleibing katonganala zingkum akhawui heithei hatkhui khavai athā yaosangda exam sāmanda khalei atam tharan, hina short term na. Kha ithum Vareshibing katonga hiva long term na. Ithumva mathirangda athā yaora. Chieina, nana kathāda yaoda lei, ina kathāda yaoda lei, arui ngathor Varivarāwui kharinga tuina kahāngva, chara eina khayaobing ringkaphā khamathān eina hatkhuira da hāngkahai hi, ithumwui ningli phumhailaga, ina kachikathā athā yaoda leikhala chong kaji hi, ithumli Varivarāwui manglā eina kasatmilaga, kashānga preiva china ringda leilaga, kakhanang kachotbingli concern khikha maleilākla, Varivarāwui vang kaji hi awui ningli sharukli mazangla mirin ringda khalei vang eina, awui chihokakā machak chi pamkapai machak maningmana. Kha chili khavā atam tharan ana complain sāya, kha kazingrao china complain masālu. Okathuili leida leilaga, nana khamathā otsak sākahai, nana chihokakā machak chi hina. Na complain masālu, na hili pamlu da kahāng thāda, nali ilila hāngpai. Chiwui vang eina aja Varivarāwui kharinga tuina, chara eina khayaobing ringkaphā khamathān eina hatra ko da hāngkahai mangapatmana. Vang eina ithum saikorala mirinwui shongza thangthang ringda khalei katonga hi ngashanlāk eina, ning khariklāk eina ringlaga, sokhamiya mirin okathuilila, kazingramlila sokhamiya mirin ngasākhavai chikathāwui ning phaning chieina ithum mirin shongza ngakhuisa kaji hi arui ngathor kasatsang ngaina. Shākhuikahai manglā saikorali Varena somiranu. Amen.